Agnes mau kirim dukungan saat Melly Goeslaw dibully. Insiden Melly Goeslaw dijadikan bahan candaan di pesta kostum Halloween yang digelar di salah satu lunge di Jakarta berbuntut panjang. Melly Goeslaw meluapkan amarah dan kekecewaannya di Instagram. Rosa, Vidi Aldiano, dan penata rias Buba Alfian yang berdandan ala Melly Goeslaw telah menyampaikan permohonan maaf. Melly Goeslaw lantas mengunggah video berisi ajakan untuk menghentikan perundungan di fitur IGTV. Sebelumnya, Melly Goeslaw menghapus status teks berisi ungkapan kekecewaan pada sejumlah seleb. Saat Melly Goeslaw meluapkan kekesalannya di Instagram, banyak seleb memberi dukungan. Salah satunya Agnes Mo. Lewat fitur direct message, pelantun, tak ada logika, dan matahariku itu mengirim semangat. Melly Goeslaw mengunggah semangat Agnes Mo di Instagram Stories. Kalau pas di Indonesia kita ketemuan, ya. Teh Melly yang sabar, ya, tulis Agnes Mo. Merespons dukungan Agnes Mo, vokalis Potret menyatakan, sumpah mau nangis dapat dukungan dari kamu et Agnes Mo. Love you, lebih lanjut Agnes Mo menunjukkan empatinya. Iya teh, ngerti banget rasanya kalau dibully, dijadiin bahan ketawaan, padahal kita nggak pernah ngurusin orang. LOL tetap saja. Gak apa-apa, pahalanya gede kalau maafin orang. Love you, Teh Melly, sambung pemilik album And The Story Gustu. Dan waduh pa, Melly Goeslaw yang terharu, menjawab amin. Makasih sayang, kamu berhati besar. Tak lupa, pelantun ada apa dengan cinta. Dan, jika, membubuhkan emoji hati warna merah. Agnes Mo salah satu penyanyi yang mendapat dukungan Melly Goeslaw dari sejak awal karir. Pertemanan Agnes Mo dan Melly Goeslaw bermula pada 2001. Kala itu Agnes Mo yang beranjak remaja membintangi sinetron legendaris Pernikahan Dini. Melly Goeslaw menulis dua lagu soundtrack yakni, Pernikahan Dini, dan Seputih Kasih, yang meledak di pasar. Dua tahun kemudian, Agnes Mo yang kala itu masih menggunakan nama Agnes Monica merilis album remaja perdana berisi 10 lagu. Melly lagi-lagi menyumbangkan dua karya yakni, Indah, dan Cerah. Dua lagu ini membuat karir penyanyi kelahiran Jakarta, tanggal 1 Juli tahun 1986 ini mengangkasa.